aasta selgroog ja kogu see aasta testib teda kogu aeg. Kas ta jääb iseendale kindlaks, kas ta ütleb, et vaata, kellega sa suhtled, vaata, kes on sinu inimesed, vaata, kuhu sa kuulud, mis on sinu jaoks tähtis, mis on sinu põhiväärtused. Et koer ei saa olla sel aastal neutraalne. Ta peab kindlasti alati omama mingisugust oma arvamust või siis seisukohta. Ja see on üks osa tema selles aasta selgroost, on ju. Et ta peab olema tugev koer, kes on siis mitte klähviv, ähvardav koer, vaid teie hauguge nii palju, kui vaja, aga tema peale võib hinnata kui tugev ja kindel koduvalvur. Vaata umbes niimoodi, maailmavalvur. Ära igale poole kohe sekku. Enne sekkumist küsi, kas see ikka on minu vastutus, kas see ikka on minu teema. Et ära kohe igale poole sekku. Teiseks, ära ise loe teistele moraali, sina tead oma moraali, oma eetilisi piire ja ütle need ka kindlasti välja. Kui sa hakkad teistele moraali lugema või ka teiste käest nõudma, mis ei käi nende põhiväärtuste paketti, siis see võiks lõpuks see süü sinu kaela veeretada hoopis, sina oled süüdi. Nii et siin on nagu see, et ma tean, mis on minu väärtuste pakett, ma ei tea, mis käib minu moraalikoodeksisse, minu perekonna, minu ettevõtte, ma võin kogu aeg rääkida iga päev, saab kõigile selgeks. Aga minu riigi puhul ka, miks mitte, aga mitte nii, et ma hakkan sulle, sina pead nii käituma ja sina pead too käituma, sina pead nii mõtlema. Meil kõigil on võimalus omamoodi mõelda ja omamoodi teha. Ja loo endale kindlasti üks niisugune mõnus usaldusväärne ring, lojaalne ring, sest see ring on ka sinu niisugune taastumiskeskus, kus sa käid taastumas, kus käid oma selga käia treenimas, mis on väga tähtis sel aastal. Nii et sa ei pea tegelikult üksi valvama maailma või oma enda isiklikke asju, vaid loo endale ikka mõnus ring. Ja vahet pole, kes sinna kuuluvad, aga need pead sa usaldama neid inimesi ja olema sarnane põhiväärtuste pakett kindlasti ka, sarnane eesmärk ka kindlasti. Ja planeerid kindlasti teadlikult puhkust, sest sul on oht selle suure maailma valvamise ja kaitsmisega olla suur väsimus ja ülekoormus, nii et leia endale puhkehetki, mõnusaid hetki, kus nautida ja päikse käes lesitada ja konti järada nii-öelda. Nii et tegelikult on siis sellel tulihobuse aastal koos selle lõuna kolmnurgaga siis koerale väga suur mõju. Nii et siin on väga palju seest nähtamatud otsuseid ja valikuid, mida me kohe ei näegi, mis hakkavad mõju avaldama edaspidi. Aga nüüd koera enda väärtuste paketist, koera enda käitumisest sõltub väga palju, milliseks need nähtamatud otsused tulevad ja kuhu see liigub, mis suunas. Seda on jällegi nii lihtsalt ja märgata. On ju nii? Nii et aga sina ise pead teadma, mis loob sinu, kuhu sa kuulud. Et see, kui sa ise seda tead, siis tegelikult sa kannad sellega välja siis ja annad seda teistele mõista. Nii et olles küps, teadlik iseendast ja mis kindlasti koer ei lähe sel aastal äärmustesse, mitte millegis. Pane tähele, ei söömises, ei käitumises, ei rääkimises, vaadake ja jälgige olukorda, mitte minna äärmustesse.